costa sempre de più, però ghe n'è bisogno. Bon, in comune dal Franzo che so stà. Beh, sa me resta da far? Vo da la Terry. Ma la fiera cantonale de Cerea. Parché domani, sabato, domenica. Sempre? 2 setimane. Sì. E anca le caramele. Assurdo. Ma i boeri, ve ricordeo? A dovito lu! I è sempre boni. Sempre. Sempre. Ma lei la sarebbe? Le patatine invece? Ecole qua. Ah, no manca gnente qua. Le olive. Boh, no manca proprio gnente. Devo andar sul sicuro, ven qua, bel aperitivo. Sodisfato, come sempre. Alè tacà el comune.